Ұлыбритания патшайымы Елизавета II дизайнер Ричард Куиннің сән көрсетіліміне барды. Және де 91 жастағы королева Америкалық Вог журналының бас редакторы Анна Винтур мен Ұлыбритания сән кеңесінің башысы Кэролайн Рашпен бірінші қатарда отырған. 66 жыл тақта отырған Елизавета II Лондон сән апталығына алғашқы рет барып көпшілікті таң қалдырды. Кеш соңында патшайымы жас дизайнерге елдің сән индустриясын дамытуға қосқан үлесі үшін сыйлығын берді. Ал Ричард Куин келешекте Гарри ханзаданың болашақ жары Меган Маркл үшін киім тіккісі келетінін атап өтті.